My people, how una dey? I salute una according to una time o, depending on where una tanda dey listen to us now, my people. We welcome you to another day o. This is Naija Celebrity Gist TV, where we dey torchlight some ogbonge information as they come. We torchlight them with you so that we give you a better information and what is happening at the moment, my people. Another one don come o, as e dey enter now, na I say, carry my seat, sanda, dey beg you make you sit down also, make we begin to torchlight this one. Yul Edochie mother, e don provoke o. Yul Edochie mother don provoke o. Tell Sir Pete Edochie, im husband, say me, I no go keep quiet again o. I don keep quiet for a long time. So many things dey go wrong. I no dey keep again o. Im tell im husband say he wan take action against Judy Austin and the family. Say this thing, this gbas gbos e don too much. This gbas gbos e don too much. Na im Papa Yul Edochie wey be Pete Edochie tell am say make him no do anything, make him just wait, make him just pipe low. That even that this her silence is a very big strength and it is helping. She say no, she no dey keep silent again. How long will she keep silent? Is it when this woman finish the whole family? Na im she go keep silent. Say she no dey keep silent. She wan tell them what she's made of. That she dey silent does not mean say she no know wetin to do. Say right now, he wan take action. He wan take action because so many things don dey go wrong o, my people, no be small thing o. Hey, Yul Edochie mother, e don stand up. E don stand at her feet. Say, no, I must defend my children. I must defend my son, my children and my grandchildren. Wetin be this? Who be this Judy Austin? Who be this woman wey we dey keep quiet? Wetin be? No be small girl. Make I deal with the family. Make I tell them say I be lawyer. Make I tell them say I know the law. My people, no be small thing. Na so he be, you know say he be law. He be lawyer. Yul Edochie mother na lawyer, and she knows what to do, and she knows the right thing to do. But everybody keep quiet. Judy Austin just dey make noise, like say she sabi pass everybody, like say she know pass everybody, like say if nobody can talk anything. But now Yul Edochie mother don stand up, say no, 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 I must say something. I must deal with this girl. Make e know say we know. We know exactly wetin dey happen o. We know wetin dey happen, my people. Before I go on this gist, I welcome una to Naija Celebrity Gist TV. I encourage you to subscribe to our channel. Please subscribe to our channel. That's the only support you can give us. Subscribe to our channel. Share the video with your friends and family so that everybody will subscribe. So that when we torchlight the case and bring it here, all of us go tanda together dey listen to the video. My people, all our returning subscribers, we say una well done. Una be the best o, una be you now, una keep us here. Without una, we for no dey do anything. Una keep us here, my people. No be small thing o. Yul Edochie mama, e don wake up o. Ha! And you know say when a lioness wake up, the forest will be in danger. And that is what is happening now. The tori wey reach us say e don wake up. As him talk to him husband finish, tell am say, no, I no dey keep quiet again. Lie, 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 I no dey keep quiet again. E don tey. How can we keep quiet? Now it must be now or never. Let's end this thing. Let's end this gbas gbos for once and for all. Yeah, Pete Edochie say, no, you know the reputation of the family. Let's take it easy and find a way we can say no. Before you go talk Jack Robinson, Yul Edochie mama, e don go to Umuoji. E don go to Umuoji, go call a family meeting, go meet the mother of Judy Austin and the father. Say make him call the people. Say because this is don too much. Say he no go fit take am. How can the life of the children and the grandchildren be in danger because of their son? He tell them pop and play. Tell Judy Austin mother and father, tell them play. Say your daughter is not accepted in our family. He's not married to our son. None of our son is marrying your daughter. Wetin Yul Edochie dey do with your daughter na enyi. Na friendship o. That's side chick wey him be o. Make him no tomorrow come begin dey think say him go get any inheritance. Inheritance of Yul Edochie belong to him children. Yul Edochie get children o. As I dey talk to you now, your daughter no know anywhere. Make una come carry una daughter comot o. We no come bring any woman into our house. No be small thing o. No be small thing. You know say this Yul Edochie and Judy Austin gbas gbos dey change every time. Small time the thing go change. But as they twist, they always dey go front, e go go back, e go go left, e go go right. As if somebody dey drag am like they say that they drag I pass my neighbor generator. My people, no be small thing o. No be small thing o. Him mama come provoke. Say, wetin be all these things now? Ah, ah, why we no go drink water, keep cup for Judy Austin? Who she be? Wetin she be? The woman dey provoke. Come tell Judy Austin mama say, see, as a mother, I'm talking to you as a mother. You see, there is nothing like, I don't know what you go call am o. Whether you go call am say, make we pity now, say there's nothing like woman this thing here, because I have been talking to your daughter. She is not married in my family. She is not married to my son. She is not married to anybody here. Yul Edochie is married and has stayed in marriage for over 20 years. This is 20-something years of his marriage now. Wetin your daughter dey seek for 20-something years marriage? And that family had been okay. Yul Edochie never complained to us for one day. You, my son, never complained to us for one for one day say im get any issue with im wife wey be May. There, we never hear any issue with im wife wey be May. He has never said anything about the wife. Why now your daughter no wan come? That's when we are hearing there is this, there is that. And the woman come tell her say, wetin dey pain me na, wetin dey make me dey write this thing now, dey tell you be say, see, your daughter dey say e get something wey e wan talk. If im talk, if im talk, I don tell am, make I tell una, tell your daughter make im talk that thing, make this gbas end, make this nonsense end. Wetin be this? Wetin be this? I go talk, I go talk. E come carry the whole family, help them bond. Everywhere for social media, na so they dey drag our family like say they dey drag a pastor and generator. Everybody, even those wey no suppose talk to our family are now coming to talk to our family. People are bringing advices to our family. Some people call my husband and say, don't you know you suppose that? People wey no suppose, wey no even reach, the woman dey provoke. The woman dey provoke, dey tell am say, see, I dey tell you, make una, this is the last warning I will give una about your daughter. If una no come carry the daughter, call her to daughter, I will take a serious legal action against your daughter. And you know what that means? The Umuoji people wey come to witness wetin dey happen, because the woman dey make noise. The woman was mad. He was just making noise. I say, ah, ah, wetin be this? Why is it that person no go stay for im house? How person go just sit down for im house? Trouble come to am. Come dey cause trouble, come come. Trouble wey e no go invite. Say they no even have any relationship with anybody. They no even, you know, bargain for this thing. All of a sudden, what they see is that a woman come to destroy the family. He say e no go dey accepted. Say im husband don keep quiet since, so now im husband dey drag am back since. So say im for don make it set up a legal team for this. Say im go deal with them o. Im tell them say im go deal with them o. He say he come point to Julius the mother, come tell her say, see, I heard the other day that you were saying, you are talking to people say you go deal with our family if we no say that thing wey you think say you go use deal our family, prepare am well o. If na your charm, I hear say una dey do charm, make una prepare am well o. Whatever you have, prepare am well, because I'm now ready. I am now ready to fight this battle, because I have been leaving it for every other person to fight too. But now, as a mother in this house, I have arose and I will fight this battle. I make sure I deal with this issue once and for all. Julius the mother, you said you were saying you will deal with my family. Now I have come. Look at my face. Look at my eye very well. You say you want to deal with us. Now let's see who will deal with each other. I give you ultimatum. Come and talk to your daughter. Take your daughter out of my son, or else whatever you hear, na me do. My people, no be small thing o. No be small thing o. This gbas gbos, e dey take different shapes o. This thing, I don't know how e dey be o. E dey take different shapes o. Na so Yul Edochie mama, e dey provoke. E dey provoke, dey give Umuoji people. E dey provoke, dey give Moghalu family o. E dey provoke, dey give them say, see, I cannot take it again. Your daughter is not accepted. She is not accepted, and she is not accepted. So there is nothing that will even make me ever change my mind, say I go accept am to be my daughter-in-law. Because all this while we have kept quiet for over how many years now? We have just kept quiet, watching her, thinking that she will change, thinking that she will even behave like somebody to be accepted, to even say, but now I see that nothing. She just have nothing to offer. All she wants is just to kerewa, kerewa my son. Only thing, just give belle, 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 belle. Yeah, they tell am say we no get children in our family. They tell am say we get barrenness in our family. I gave birth to six children. All my sister-in-laws, they give birth. All my children husband, all my children wives are giving birth. Why is she thinking as if their children na im be the only thing we need? So I tell you, make una come carry una child, or una go see wetin go happen very soon. My people, na so Yul Edochie mother dey provoke o. Na so im mama dey provoke for Umuoji. Dey provoke. Even when Yul Edochie, even when Sir Pete Edochie no dey happy, say im go do that thing. But the woman no send. You know say all the while wey we dey hear be say Sir Pete Edochie, im wife no dey just challenge her. Im wife no dey challenge him. Im wife no dey talk when the man. The wife is so respectful, so quiet, so cool, so quiet, and that is why Queen May, that's where Queen May was learning that skill of being quiet and that skill of being silent over issues, because a mother-in-law, that is her strength. The Pete Edochie wife, nobody know her. But now the woman say, the water don dey reach am for neck o. Say e no go keep quiet again o. Say the water don reach am for neck o. Say e no dey keep quiet again. And because of what Judy Austin had caused in the family, now she's now out to start from somebody to show that she's a lioness that is keeping quiet. My people, hey, ose, ose, ose tigo, ose, ose, ose tigo. You know, I dey tell una say this Yul Edochie and Judy Austin, this thing, e dey like Surugede dance. And they always talk about this dance. Na only those wey know this dance, na im go understand wetin I dey talk every time. This Yul Edochie case and Judy Austin, na Surugede dance wey two of them dey dance. And I don talk am say Jugede dance no be small pikin dey dance am, women no dey dance am, small pikin no dey dance. Na dance of the spirit, only for elders, not just elders, only for strong elders, old men. Na dem dey dance Jugede dance, because Jugede dance na very strong spiritual dance. And na wetin Judy Austin and Yul Edochie dey dance, dem don dey dance suru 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 gede, suru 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 gede, suru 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 gede. My people, na so we see am, we say make we come torchlight am with una. If you never subscribe to our channel, please try to subscribe. Try to subscribe because more gist are coming, and very soon we're going to release them one after the other. More gist are coming. So subscribe to our channel, share this video, share it with your family and friends and community so that people will join us as we dey go, as we dey roll, dey parole for this channel. As we dey roll, people go join us. My people, una be the best. All our subscribers, una be the best. May God bless una. Make una have a nice day. Bye.